à Malle-Taverne, sur la route d'Italie, 22 novembre 1802. Une lampe éclairait seule la chambre obscure, et l'ombre de rideau me cachait la figure. Je ne distinguais rien dans cette obscurité qu'un front pâle et mourant sur l'oreiller jeté, de longs cheveux blonds répandus en désordre, que sur un sein deux mains d'albâtre semblaient tordre, et qui, lorsque ses mains les laissaient se pencher, roulaient des bords du lit jusque sur le plancher. Mon père, murmura à tout bas la voix de femme. L'accent de cette voix alla jusqu'à mon âme. Je ne sais d'une voix quel vague souvenir y vibrait. Je n'ai pu qu'à demi retenir un cri que le respect refoula dans ma bouche, et je m'assis tremblant au chevet de la couche. Mon père, pardonnez, reprit la même voix. Les chemins sont mauvais, les jours courts, les temps froids. Je vous ai fait venir de loin, bien loin peut-être. Mais vous vous souvenez que votre divin maître, sans craindre de souiller ses pieds ni ses habits, rapportait sur son cou la moindre des brebis. Hélas, de sa bonté nulle ne fut moins digne, pourtant je fus marqué autrefois de son signe, et je veux, en quittant ce vallon de douleur, revenir et mourir aux pieds du bon pasteur. J'ai tant perdu sa voix et rejeté ses grâces, qu'il a depuis longtemps abandonné mes traces. Mais avant de juger mes fautes dans la foi, comme homme, comme ami, mon père, écoutez-moi. Vous connaîtrez bientôt celle dont je m'accuse. Plus mes péchés sont grands, plus j'ai besoin d'excuses. Ma mère, qui mourut en me donnant le jour, me retira trop tôt l'ombre de son amour. Mon père, qui m'aimait avec trop de tendresse, et me nourrit jusqu'à 15 ans que de caresses. J'étais libre avec lui comme l'oiseau des champs, et toutes mes vertus n'étaient que mes penchants. L'âme va, comme l'onde, où sa pente l'incline. Je ne savais qu'aimer. À 15 ans orpheline, dirais-je mon bonheur ou mon malheur? Hélas! Fit descendre du ciel un ami sur mes pas, un jeune homme au front d'ange, et tel qu'un cœur de femme en apporte en naissant l'image dans son âme, tel que plus tard, hélas, son cœur en rêve en vain, fier, tendre, à l'œil de flamme, au sourire divin, météore qui donne à l'âme un jour céleste, et de la vie après décolore le reste. En un désert 2 ans le sort nous enferma. Je l'aimais sans penser que j'aimais. Il m'aima sans distinguer l'amour d'une amitié plus pure, car des habits trompeurs déguisaient ma figure. Et notre grotte vit les amours innocents, tout ce ciel où l'amour n'a pas besoin d'essence. Il m'aima. Pardonnez, ô mon père, à mes larmes, pour ma bouche expirante, oui, ce mot a des charmes. Il m'aima, lui, moi, lui. Ce mot fait mon orgueil, il résonne encore doux au bord de mon cercueil. Quel que soit le remords dont ma vie est semée, Dieu me regardera, puisque j'en fus aimé. Son accent s'élevait, mais je n'entendais plus. Florence, c'était elle. Un bruit sourd et confus tintait dans mon oreille et grondait dans ma tête. Mon front, mon cœur, mon sang n'étaient qu'une tempête. Les objets s'effaçaient sur mon regard errant. Mes pensées dans mon front roulaient comme un torrent. Et mon esprit flottant sur toutes, sur aucune, en vain comme un éclair, voulait en saisir une. Chacune, tour à tour, fuyait et m'entraînait. Dans mon chaos d'esprit, tout croulait, tout tournait. Si je parlais, ma voix me ferait reconnaître. Avec le saint pardon, je la tuerais peut-être. Indiscret confident, si je n'osais parler, ces douloureux secrets allaient se révéler. Coupable de parler, coupable de me taire, j'allais trahir sa vie ou mon saint ministère. Pouvais-je, homme de Dieu, me récuser? Oh non. Oh, qui lui donnerait mieux le divin pardon? Quel cœur plus aimé la brûlante prière,
appellerait la paix de Dieu sur sa paupière. Qu'elle pleure s'unirait plus à ses pleurs, quelle main, du festin de la mort, lui romprait mieux le pain, et quel adieu plus tendre, à ce départ suprême, accompagnerait mieux que cette voix qu'elle aime. Oh, sans doute c'était Dieu qui me l'envoyait, et qui par ce seul jour, en une heure, payait de mon amour vaincu le si long sacrifice. Il m'avait réservé ce jour dans sa justice, me rapportant Laurence à son dernier moment. Sa grâce et du pardon me faisaient l'instrument. J'allais donner le ciel dans l'auguste mystère à celle à qui j'aurais voulu donner la terre. Et j'allais envoyer m'attendre dans les cieux le souffle de mon sein, le rayon de mes yeux. Dans la confusion de ce doute terrible, j'étais sans mouvement comme un bloc insensible. Le trouble de mes sens enfin s'atténua. Sa voix reprit son timbre. Elle continua. Hélas, de lui, mon père, à peine séparé, le monde sait jusqu'où je me suis égaré. L'époux à qui mon sort sans mon cœur fut uni, du crime de m'aimer par mon cœur fut puni. Mon dégoût lui rendait en horreur ses tendresses, et voyait un opprobre en ses moindres caresses. Il mourut d'amertume, hélas. En m'adorant, je ne lui pardonnai de m'aimer qu'en mourant. Veuve et libre à 20 ans, et déjà renommée, pour ma beauté partout, avec mon nom semé, des flots d'adorateurs roulèrent sur mes pas. Je l'ai laissé m'aimer, et moi, je n'aimais pas. L'ombre de mon ami, m'entourant d'un nuage, toujours entre eux et moi jetait sa chère image. Et d'un œil attendri, quand je leur souriais, hélas, les insensés, c'est lui que je voyais. Tant d'un éclat trop pur, l'âme jeune éblouie, ternie toute autre chose ensuite dans la vie. Malheur à qui voit devant ses yeux passer une apparition qui ne peut s'effacer. Le reste de ses jours est bruni par une ombre. Après un jour divin, mon père, tout est sombre. Pourtant, là, c'est du vide où mon cœur se perdait, ivre du souvenir brûlant qui débordait. J'essayais quelquefois de me tromper moi-même, de regarder un front et de dire « Je l'aime ». J'écoutais comme si mon cœur avait aimé, mais, froide au sein du feu que j'avais allumé, je sentais tout à coup défaillir ma pensée, transir mon cœur brûlant sous une main glacée. Je repoussais l'objet indigne loin de moi. Je disais en courroux « Va-t'en, ce n'est pas toi ». Et cherchant au hasard parmi ceux qui m'adorent une autre illusion, je la chassais encore. Un angélique amour, l'ineffaçable odeur, au moment de tomber, me remontait au cœur, et la goutte du ciel sur mes lèvres restées rendait toute autre coupe amère et détestée. Aussi, bien que tant d'ombre éternue ma beauté, bien qu'un monde, témoin de ma légèreté, sur mes goûts fugitifs mesurant mes faiblesses, m'ait mis au rang honteux des grandes pécheresses, bien que j'eusse voulu, du mal faisant mon bien, venger sur d'autres cœurs les tortures du mien, payer de ma vie ou de ma renommée la puissance d'aimer comme j'étais aimé. Quoique ne regardant que d'un cœur ennemi le Dieu qui m'arrachait mon frère et mon ami, je le dis devant vous, devant ce Dieu lui-même, devant les vérités qui lui au jour suprême, devant le cher fantôme et le saint souvenir, celui qu'en mentant je craindrais de ternir, non par ma force, hélas, mais par mon impuissance, par mépris, par dégoût, plus que par innocence. Mon cœur est resté vierge et pur jusqu'à ce jour. Oui, mon âme est encore vierge à force d'amour, et rapporte au tombeau, sans l'avoir altéré, l'image de celui qui l'avait consacré. Et cependant mes jours, brûlés par la douleur, s'en allaient desséchés et pâlis dans leurs fleurs. Et je sentais ma vie, à sa source blessée, mourir, toujours mourir au coup d'une pensée. Comme un arbre au printemps, que le ver pique au cœur,
Mon front jeune cachait ma mortelle langueur, mais je voyais la mort, là tout près, sur ma voie, et j'en avais dans l'âme une féroce joie. C'était le seul remède en mon mal sans espoir. Pourtant, avant la mort, je voulus encore voir le lieu de notre exil, ces monts, ce point de terre qui fut de mon bonheur 2 ans le sanctuaire, et retrouver, en songe au moins, dans ce séjour, ma première innocence et mon céleste amour. Je revis le désert et la roche escarpée, et là, du dernier coup, mon âme fut frappée. Tout mon bonheur passé se leva sous mes pas. Je pressai 1000 fois son ombre dans mes bras. Chaque pan du rocher, du lac, des précipices, ramenèrent pour moi des heures de délices. Ce cœur qui les cherchait ne put les soutenir. Comme on meurt de douleur, il meurt de souvenirs. Et l'on me rapporta de la grotte, éperdu, et mourant d'une mort que j'ai trop attendue. Elle se tut, ses dents grinçaient, puis reprenant, « Vous savez qui je fus, jugez-moi maintenant. » Sur sa couche inclinée, l'œil au ciel, les mains hautes, je l'ai béni du cœur et j'entendis ses fautes. Quand il eut achevé, je lui dis quelques mots, tout étouffé de pleurs, tout brisé de sanglots, où l'accent altéré de ma voix trop émue, à son oreille encore la laissait inconnue. Je cherchais dans mon cœur ces trésors de pardon. Non, pour la dernière heure, un Dieu nous a fait don. Puis, avant de verser l'innocence à son âme, vous en repentez-vous de ces péchés, madame? Je tiens sur votre front l'indulgence en suspens. Dieu n'attend que ce mot. Ah oui, je me repens. Tout ce que mon cœur reproche à ma pensée, de mes jours prodigués, de ma vie insensée, d'avoir tant soupiré pour allumer ailleurs ce que Dieu n'alluma qu'une fois dans 2 cœurs. Cet oubli du ciel dont je fus prévenu, par cette grâce même, hélas, qui m'a perdu, tout ce temps soupir pour du vent consumé. Je me repens de tout, hors de l'avoir aimé. Et si devant ce Dieu mon amour est coupable, que dans l'éternité sa vengeance m'accable. Je n'ai pu m'arracher du cœur, même aujourd'hui, de ce l'être ici-bas qui m'a fait croire en lui. Et dans mes yeux mourants, son image est si belle que j'aime mieux l'enfer qu'un paradis sans elle. Oh, s'il était là, lui, si Dieu me le rendait, même à travers la mort, oh, s'il me regardait, si cette heure à ma vie eût été réservée, si j'entendais sa voix, je me croirais sauvé. Sa voix m'adoucirait jusqu'au lit du tombeau. « Laurence, entendez-la » criai-je. Le flambeau jeta comme un éclair du ciel dans l'ombre obscure. Elle se souleva pour fixer ma figure. « Tiens, c'est bien lui, dit-elle. Oui, Laurence, oui, c'est moi. Ton frère, ton ami là, vivant devant toi. C'est moi que le Seigneur au jour de grâce envoie, pour te tendre la main et t'aplanir la voie, pour laver plus que toi tes péchés dans mes pleurs. Tes fautes, mon enfant, ne sont que tes malheurs. C'est moi seul qui jetai le trouble dans ta vie. Tes péchés sont les miens, et je t'en justifie. Peine, crime, remords sont communs entre nous. Je les prends tous sur moi pour les expier tous. J'ai du temps, et des pleurs, et Dieu pour innocence va te compter là-haut ma dure pénitence. Ah, reçois de ce cœur au tien prédestiné le plus tendre pardon qu'il a jamais donné. Reçois de cette main que Dieu seul t'a ravi ta précoce couronne et l'éternelle vie. Réunis à l'entrée, au terme du chemin, tous les dons du Seigneur t'attendaient dans ma main. Aime-la pour ses dons de Dieu, crois, aime, espère. Laurence, cette main t'absout au nom du Père. Et comme j'achevais le signe de la croix et que les mots sacrés expiraient dans ma voix, je sentis ses doigts froids saisir ma main contrainte, la tirer sur sa bouche en une ardente étreinte. Et quand à ce transport je voulus m'opposer,
son âme avait passé dans ce dernier baiser. Et ma main, que serrait encore sa mélodie, resta toute la nuit dans sa main refroidie, jusqu'à ce que, le ciel commençant à pâlir, les femmes du hameau vinrent l'ensevelir.